Ikan betutu, ikan sepat. Biar kagak kemana-mana, budaya Betawi kudu diingat terus sampai kiamat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Puji syukur kita panjatkan kehadirat Allah Subhanahu wa taala. COD ngasih nikmat sehat buat kita semua. Sampai-sampai kita bisa ngumpul di tempat yang penuh berkah ini. Yang aye hormati Dewan Juri, Panitia Penyelenggara, Bapak Ibu Guru, serta teman-teman semua yang aye banggakan. Kenalin, aye Adi Tirta Sastra Negara, siswa dari kelas 11 IPA. Ame dari Teater Silus. Aye di sini akan nyampein pidato tentang melestarikan budaya Betawi. Hadirin hadirat yang aye hormati. Aye berdiri di sini bukan mau sok pinter. Cuma mau ngajak kita semua, terutama nih anak-anak muda, buat mikirin lagi soal budaya Betawi. Apa kabar budaya kita sekarang? Masih betah kagak di tanahnya sendiri? Apa udah selesai ame budaya-budaya luar? Aye sering lihat anak-anak muda sekarang lebih apa lagu-lagu Korea Waduh. daripada apa lagu keroncong Tugu atau gambang kromong. Lebih jago dari dance modern daripada main lenong. Waduh. Atau merasa bangga pakai baju-baju luar, padahal kita punya baju pangsi ame kebaya encim yang kagak kalah kece. Banyak yang ngira budaya Betawi itu cuma buat orang tua, buat orang kampung. Padahal salah besar. Budaya Betawi itu warisan leluhur kita yang kudu kita jaga. Hadirin ane hadirat yang aye hormati. Ayo coba kita lihat. Mulai dari kesenian nih. Ada lenong, ondel-ondel, palang pintu, ame tari topeng. Terus ada makanan-makanan khasnya. Ada kerak telur, soto Betawi, ame gabus pucung. Semuanya punya ciri khas, ame nilai sejarah. Lah, kalau bukan kita yang lestariin, sampai lagi. Masa kita mau biarin budaya kita punah, hilang dengan zaman? Padahal cara melestari ini mungkin kagak susah, kagak perlu jadi seniman hebat. Mulai dari hal-hal kecil aja. Pertama, pakai bahasa Betawi. Jangan malu ngomong pakai bahasa Betawi. Biar katanya logatnya kagak mendok-mendok amat. Yang penting kita bangga ame bahasa kita sendiri. Di rumah, di lingkungan, aja ngobrol pakai bahasa Betawi. Kedua, kenalin anak-anak kita ame budaya Betawi. Kalau ada acara-acara Betawi, ajak aja mereka. Kalau ada ondel-ondel lewat, ajak mereka nonton. Kalau punya keahlian, jangan sungkan, masuk-masuk di sanggar-sanggar budaya. Hadirin ane hadirat yang aye hormati. Jangan sampai ngerasa budaya kita ketinggalan zaman. Justru karena budaya lah kita jadi punya identitas. Justru karena budaya lah kita jadi beda dari yang lain. Ngomong-ngomong soal budaya, ada pantunnya buat kita semua. Dengerin ya. Jalan-jalan ke Ciremai, Cakep. Nonton lenong, ceritanya lucu. Cakep. Kalau bukan kita yang masih budaya, siapa lagi yang peduli buat anak cucu? Saya yakin banget kalau kita semua kompak, kalau kita semua sadar, budaya Betawi bakal terus hidup, terus berkembang, amin. Terus jadi kebanggaan kita semua. Udah ya, itu aja dari Aye. Akhir kata, mari kita jadi budaya Betawi agar tidak hilang di telan waktu. Terima kasih atas kalian. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.